レッスン20の普通体、2つの動詞を始めましょう。On va commencer de leçon 20. Cette fois, on va prendre qu'est-ce qu'on va faire en familier et pour deux verbes. では始めましょう。On va commencer. はい。ici, juste de ce tableau, écrivez, utilisez le 飲みます。飲みます。ça c'est boire. お酒を飲みます。お酒を飲みます。お酒を飲みましょう。Ça c'est de conjugaison. On va faire ensemble. 飲みましょう。Comment changer en familier? Simplement, 飲む。飲む。Ça c'est ce qu'on a appris déjà en familier uniquement en verbe. Ça c'est de en verbe. Donc celui-là, informatif. Et 飲む。飲む。飲みませんか？飲みませんか？ Ça c'est ce qu'on a appris. Est-ce que vous allez, vous pourriez boire et politesse de quand on demande proposition. 飲みませんか？ Ça c'est en familier, on chante 飲まない。飲まない。飲みましょう。飲む。飲みませんか？飲まない。maintenant vous allez boire 飲みますか？飲みましょう。飲みます。ça c'est si on change de en familier. 飲みます。飲む。飲みましょう。飲む。飲みますか？飲む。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 Si on monte, ça c'est question. Si on descend, c'est pas de question. はい。飲みませんか？ Ça c'est 飲まない。C'est ce que j'ai dit. Et ensuite, 飲みたいです。飲みたいです。Ça c'est je veux voir. Et celui-là, on dit que ça c'est je veux boire. On utilise deux verbes. Et on enlève deux des. Simplement, 飲みたい。Pour négation, 飲みたくない。Et c'était, et de politesse, ça c'est 飲みたいです。飲みたくないです。Simplement, vous allez enlever le des, ça change de familier. 飲みたいです。飲みたい。飲みたくない。C'est ensuite, 飲んでください。Vous pouvez boire s'il vous plaît. On demande. 飲んでください。Donc, vous allez enlever de ください。Ça vient 飲んで。飲んでください。飲んで。De négation, 飲まないでください。飲まないでください。Vous allez enlever de ください。飲まないで。飲まないで。飲んでください。Ça c'est informatif. Négatif. 飲まないでください。Il a écrit comme ça, mais parce qu'il n'y a pas de place pour faire de informatif et négation. Ça change change et de politesse. Donc ils ont écrit comme ça. Donc informatif, 飲んでください。飲んで。négation, 飲まないでください。飲まないで。はい、次です。prochain. 飲んでいます。飲んでいます。Je suis en train de boire. Et donc, vous allez changer de conjugaison います。Le forme de dictionnaire. 辞書形。飲んでいます。飲んでいる。飲んでいます。飲んでいる。négation 飲んでいない。飲んでいる。飲んでいない。Et prochain. 飲んでもいいですか？ On demande permission. Est-ce que je pourrais boire? 飲んでもいいですか？ Donc, vous allez
enlever ですか Alors ça change. 飲んでもいい飲んでもいい飲んではいけません。Ça c'est interdiction. Ça c'est いけません。ません。enlever, ajouter de ない。飲んではいけません。飲んではいけない。飲んではいけません。飲んではいけない。Ensuite, 飲まなくてはなりません。Je dois boire. Ça c'est, vous allez enlever りません。ajouter らない。飲まなくてはなりません。飲まなくてはならない。飲まなくてはなりません。飲まなくてはならない。C'est obligation. 飲まなくてもいいです。Vous n'avez pas besoin de boire. 飲まなくてもいいです。Et enlever です。飲まなくてもいい。飲まなくてもいいです。飲まなくてもいい。飲むことができます。Je peux boire. Et donc celui-là, vous allez enlever, mas, ajouter de le. できます。possibilité. Changer de dictionnaire, ajouter de le. できる。飲むことができます。飲むことができる。飲むことができない。Ça c'est négation, ajouter de ない。飲むことができる。飲むことができない。Et ensuite, 飲むことです。des choses boire. 飲むことです。Donc, ça c'est ça vient de penser et le comme adjectif et le nom. Donc, vous allez enlever de des, ajouter de da et négation じゃない。飲むことです。飲むことだ。飲むことじゃない。飲んだことがあります。飲んだことがあります。déjà, j'ai vu déjà. J'ai déjà vu, plutôt. Déjà vu. あります。Et vous allez changer de à le, ça c'est dit forme. Et négation, ça c'est ない。飲んだことがあります。飲んだことがある。飲んだことがない。J'ai expliqué très vite, mais c'est pas facile de mémoriser toutes les formes. Donc, ce sera mieux que vous allez s'entraîner, utiliser l'autre verbe aussi. Par exemple, je vais prendre le 行きます。行きます。行きましょう。行きます。行く。行きませんか？行かない。行きたいです。行きたい。行きたくない。行ってください。行って。行かないでください。行かないで。行っています。行っている。行ってない。行ってもいいですか？行ってもいい？行ってはいけません。行ってはいけない。行かなくてはなりません。行かなくてはならない。行かなくてもいいです。行かなくてもいい。行くことができます。行くことができる。行くことができない。行くことです。行くことだ。行くことじゃない。行ったことがあります。行ったことがある。行ったことがない。Toutes les formes de verbe, de particulier, et ça, parfois ça change avec tes formes, parfois ta forme. Et donc celui-là, il faut que vous allez passer 2 fois, 2 compliqués, mais une fois vous allez mémoriser, ce sera bien. では何回も聞いて練習してください。はい、on va pratiquer maintenant comment utiliser celui-là. はい。行きませんか？コーヒーを飲
みませんか？コーヒーを飲む？いいね。いいね。セボニで。どこで？スターバックスで。コーヒー飲みに行かない？Est-ce que on va aller boire du café? いいね。セボニで。どこで？スターバックスで。スター・ウォーズの映画を見ない？いいね。見に行きたい。タバコを吸ってはいけない。タバコを吸ってはいけません。Ça c'est politesse. Changer en familier. タバコを吸ってはいけない。でも、タバコ吸いたい。Je veux fumer. タバコ吸いたい。タバコも吸ってもいい？ Est-ce que je peux fumer? Et donc, familier, ça change énormément. Donc, il faut même habituer de son, s'il vous plaît. タバコを吸ってはいけない。でも、タバコを吸いたい。吸ってもいい？泳ぐことができますか？ Ça c'est politesse. On change de familier. 泳ぐことができる？できない。できない。漢字を書くことができますか？ Ça c'est de politesse. Je change de familier. 漢字を書くことができる？Non. できない。Je veux pas. 京都へ行ったことがある？ない。行きたい。ない。でも行きたい。今どこにいる？会社にいる。今何してる？働いてる。今どこにいる？今どこ？Tu es où？会社にいる。dans le bureau, dans le travail. 今何してる？ Qu'est-ce que tu as fait？今働いてる。Je travaille。どこに住んでる？どこに住んでいる？渋谷に住んでる。渋谷に住んでる。エマさんのアドレスメール知ってる？エマさんのアドレスメール知ってる？知らない。知らない。Attention, ça c'est de politesse aussi, c'était pas facile. エマさんのアドレスを知っていますか？ Est-ce que tu connais de 知っていますか？いますか？ Ça c'est être en train de, mais c'est signification de état. Et donc, est-ce que tu connais de l'adresse de mail de Emma? Non, je ne connais pas. Ça c'est, il faut répondre au présent. Et donc, je vais dire de politesse seulement. Emma さんのメールアドレスを知っていますか？いいえ、知りません。アンファミリエ。エマさんのアドレスを知ってる？知らない。Il faut répondre de présent en familier. エマさんの携帯番号知ってる？知ってる。Par contre, celui-là, si c'est oui, on répond, c'est la même forme de état. 知ってる？知ってる。教えて。
教えて、教えてください、ポリテス。アンファミリー、教えて。あ、写真を撮ってください。写真を撮って。写真を撮って。あ、傘貸して。傘貸して。傘を貸して。Parfois, on enlève de particules aussi en famille. 傘貸して。あ、病気です。病気だ。しんどい。疲れた。あ、寝て。寝て。テレビをつけてもいい？テレビをつけてもいい？今勉強してるからつけないで。つけないで。写真を撮ってもいい？いい、撮らないで。撮らないで。はい。C'est pas simple de vraiment utiliser de deux verbes. En plus, plein changement de conjugaison, double conjugaison, de même réfléchir la tête, c'est pas facile. Donc d'abord, ce sera mieux que avec ce tableau. Bien mémoriser qu'est-ce qui se passe de fonctionner. Ensuite, vous allez pratiquer avec ça, s'il vous plaît. はい、何回も聞いて練習してください。では頑張ってください。